Nom li mas tag neb qhov nom li mas tsa hwj xwb yog. Ua cas luag twb tsis tau los qhov yus yuav tseem tsa teb. Tsis yog txiv nom li xwb, kuv haj yam tawv tshaj. Neb tsa neb ob hwj ces neb mus tsev, neb tsa tsis tau ces neb txhob mus no nws hais na. Txiv nom li tsis pub hloov pa li, nej haus nej tsis txhob hloov pa li na, saib mas. Haus npias na, tsa hwj li no xwb na, tsis pub hloov pa li na. Tuaj li cawv mas tsis noj mov li ha. Tag no koj mus hlawv lwm qhov, coj los hlawv no kuv pom dab tsi. Mas cov no xav sib ntaus yog na. Me lam ntawd ib cuam xwb, thiaj tsis yeej kuj ntau los. Ntev mam sib ntsib na. Tiam sis tus twg xav hnov kuv lo lus txawj kam hais no nkaus xwb, koj los yeej xav laib coj rau tej, kuv xav laib coj rau tej ces kuv tsis laib thiab. Yij Awb Kaus Npua, Noob Xais, Noob Xiab lo lus no yog ib lo lus. Tag kis koj yog tias wb yuav mus tsev los wb yuav khawb koj no, hmo no ces sov txiv ua ntej los tub ua ntej na, tsis mas hais cov qau xwb os. Tag kis Hmo no koj qau, koj qaib lim xwb, koj los tsev lawm. Luag lam tau mus. Thaub, Meej lam peb twb rov qab chiv lub tshiab na, Meej na. Ces thaub, kuv mas tag kis na, kom koj txhob sawv kom txhob laib lim qaib lim xyoo rau cov nyuag tsov tom no, kom nws mus txog pem tab laj. Nws mus txog pem tab laj mas nws rho nyiaj xwb na, yog tias koj tseem qaib qua lawm koj tseem tias me thaub ua sawv ua tshais lawv yuav mus no ces koj poob kiag ob tug qaib lim xyoo ntag. Chiv cawv cas sawv, chiv meej koj mas, chiv meej koj mas, chiv meej koj mas, chiv meej koj mas. Tawm nej tus fev.